Bienvenidos a un nuevo video aquí en Accesibilidad NG. Bueno, he visto ahí compañeros de canales más pequeños que van iniciando con van subiendo ahí lectores de pantalla mods. Sí, en este caso le vamos a presentar uno que es creado por el compañero Fabián López de RDN95. Le vamos a dejar su TikTok abajo en comentarios para que lo sigan, lo apoyen, ojo, apóyenlo, ¿sí? E incítenlo a que se cree su canal de YouTube, ¿vale? O que recupere sus cuentas. Bien. Este mod se llama Face Talkback. ¿Por qué? Porque contiene sonidos de Facebook. Vamos a activarlo. Antes les quiero decir que la meta es de 100 likes o 100 vistas y 50 likes. Se las pongo así más fácil. Y subimos el otro mod que les tenemos por ahí pendiente, ¿vale? Vamos a iniciar y vámonos a ajustes. Pantalla de notificaciones. Detener. Linterna, modo, giro, sonido, Bluetooth, Wi-Fi, ajustes, miércoles 10, ajustes. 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 Vámonos a accesibilidad. Accesibilidad. Aplicaciones, accesibilidad, visión, audición, destreza. Y aquí Accesibilidad, está. aplicaciones instaladas, Face Talkback desactivado. Aquí está. Face Talkback. Face Talkback no. Bueno, vamos a activarlo. Permitir. Y desactivamos Giesho. Revise sus ajustes de idioma. Aceptar. Esto Aceptar. es para Samsung. Aceptar. Face Talkback. Bien. Se activó Talkback. Bueno. Vamos a desactivar ahora el Giesho. Se presionaron las Ahí teclas de está. volumen. Ahora Se sí. desactivó. Navegar así. Face Talkback. Sí. Atajo de desactivado. Atajo A de ver, vamos a- Sí. Face Talkback. A ver, vamos a probar Sí. algo, permítame. Se desactivó Talkback. Vamos a ver aquí. Face Talkback. Bienvenido a Issue. La versión gratuita. Face Talkback no. Permitir. Otra vez. Revise sus ajustes de aceptar. Face se activado. Sí. Face Talkback. Se presionaron las teclas de volumen. Se desactivó Issue Lite. Atajo de Face. Bueno, Desactivado. Ajustes 3 de 5. vamos a ajustes. Para que vean los sonidos que tiene. Es una Nuevas versión funciones de más Talkback en la lista. reciente de Talkback. Configuración de Talkback. Verbosidad. Sonido. Verbosidad. Configuración. Audio. Desplazarse hacia nuevas funciones. Audio. Configuración. Verbosidad. Vamos a verbosidad. Verbosidad. Elegir un ajuste predeterminado. Detalles de pronunciar. Leer información de lista y cuadrícula. Activado. Leer siempre la cantidad de elementos de la lista. Leer la cantidad de métodos de desplazamiento. Desactivado. Leer tipo de elemento para elementos destacados. Desactivado. Ventanas del sistema de voz. Cuando cambias a otras ventanas del sistema como barra de estado, notificaciones o controles de volumen. Desactivado. A ver si ya lo tengo yo así configurado. Leer notificación con pantalla apagada. Desactivado. Utilizar los cambios de tono. Pronunciar las letras borradas en una voz más aguda. Activado. Esto. Leer las letras con ejemplos. Cuando seleccionas una tecla en el teclado. Letras varios. Leer signos de leer y leer elementos en voz alta para botones sin etiquetas. Activado. Bueno. Controles en la lista. Sonido. Personalizar. Personalizar gestos. Personalizar. Describir. General. Instructivo. Configuración. Telegram Store. Contraer. Telegram. Instructivo y ayuda. Telegram Store. V13. Fabián López. 2. Atrás. Ok. Face Talkback. Ajustes. Sí. Face Talkback. Fuera de la Vamos a lista. desactivarlo. Desactivar. Se desactivó Talkback. Porque quiero que vean algo. Vamos Se a activó activar ahora el Talkback. Talkback No. Face Talkback. Activado. para mostrarles los Se sonidos desactivó Talkback. completos. Porque tiene este bug. Se activó Talkback. El idioma Todos del los sistema. Talkback. Aceptar. Se desactivó Talkback. Todos los Talkback tienen Se este activó bug. Vamos a. Aceptar. Activado. Porque Se se activó quita el Talkback. sonido de gesto. Activado. Vean. Face. Sí. Saltar. Ajustes 3 de 5. Ahora sí vamos a ver los sonidos que trae. Inicio de UI. Búsqueda en el localizador. Cuando nos desplazamos, va a escucharse así. Ajustes. Cambiado. Menú. Acción. Describe. Ventanas. Link. Encabezado. Idioma de voz. Velocidad de voz. Predeterminado. Inicio de UI. Búsqueda en el localizador. Y cuando presionamos, WhatsApp 11. WhatsApp 8 opciones. WhatsApp 11 minutos. Atrás. sale. Y los cambios de ventana, pues, Arroba voice en el localizador. por ejemplo, YouTube. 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 Notificación. Inicio de UI.
YouTube, 16 notificaciones en el localizador. Sello. Play Store. Glory Front. Play Store. Sello. YouTube, 16 notificaciones. Bueno, cuando bloqueamos la pantalla también tiene sonido, pero no se los puedo mostrar porque estoy grabando con el grabador de Samsung. ¿Sale? Déjenme en los comentarios, ya se saben la meta de likes. 100 likes dijimos, ¿verdad? Muy bien, 100 likes. Le esperamos la siguiente parte. Saludos, hasta la próxima.